Dakle, ta Srpska pravoslavna crkva, gospodo, a ja sam to rekao 5 puta, pa neka me demantira, gdje su Milošević i Pupovac, dakle, ona se 2 puta nekanonski još u srednjem vijeku odvojila od Ohridske arhijepiskopije. Pa je prvi put Homatijan, episkop Ohridski, uputio oštar prijekor Svetom Savi. Evo, ljudi iz Beograda mi poslali kopiju tog Homatijanova dopisa Svetom Savi. Nakon toga 1346. godine Dušan Silni želi biti car. Da bi bio car mora imati patrijarha. Patrijarha nema, on ga izmisli. On izmisli patrijarha koji Dušana proglasi carom. Nakon toga uslijedi anatema carigradskog patrijarha Kalista. Nakon toga vrlo značajan događaj. 1530. godine 4 patrijarha, 4 pravoslavne patrijaršije, da ih ne nabrajam, nabrojio sam ih u Saboru prije godinu dana, šalju pismo Ohridskom arhijepiskopu i kažu da nikada nije postojala nigdje nikakva službena Srpska pravoslavna crkva, da je sve laž i prevara. 1557. obnavlja se Pećka patrijaršija. Nikakva Srpska Pećka patrijaršija, nego Pećka patrijaršija ugarskih zemalja, koja egzistira do 1766. kad se zbog nepodmirenih fiskalnih obaveza prema Turskom carstvu ukida. Njezinu dijecezu ili dijeceze uzima Carigradska patrijaršija i tako nastavlja put dalje sve do naših dana. Dakle, 1707. godine u Sremskim Karlovcima, nakon Bečkog rata koji bi mu uzeo puno posla, koji je čak završio protudarom Svete alijanse kršćanske vojske, gdje je austrougarski general Piccolomini završio i u Skoplju, a umro od kuge u Prilepu, čini mi se, i nakon tog se vojna raspada. Pravoslavni koji su podržali tu akciju bježe, i to ne samo Srbi, nego i Grci i Bugari i ovi i oni, i 1707. osniva se patrijaršija u Sremskim Karlovcima, nikakva srpska patrijaršija, nego se episkop u Sremskim Karlovcima zove episkop obje strane Dunava, gornjih zemalja i hrvatski episkop. I ta episkopija traje sve do negdje do 17.6.1920. godine. Prvi svjetski rat završava kako je završio. Aleksandar proglašava dekretom ujedinjenje 3 pravoslavne crkve u Srpsku pravoslavnu crkvu. Da je poštivao kanon pravoslavlja, on bi utemeljio pravoslavnu crkvu Kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca, ali on to ne čini, nego proglašava i utemeljuje Srpsku pravoslavnu crkvu Kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca u Carigradu. Vide da to nije u redu i zbog toga Tomos ne može dobiti nego tek nakon 2 godine kad ga je platio sa 1,5 milijuna franaka.